Welcome back to my YouTube channel. Hai lamsongo normal blogo. Angke jotono fungkaham te fungkasang jorani bagai. Norongno jotono ani kakwar bai norongno ani blogo. Lamsongo angke tini hingkai ang tatino pasaka. Ang basamani sara pasta rongono basakana angka hebano kisa kecang hunanai bisina tongka. Japakan jora kisa lai tangka ci ingke apan baga hanjin manto shuang ingke cerai nongkai bono breakfast kan tono bukun saya an basa kupan saya ingke megi bahana saya hantong ongkai tekunang po pajar guri ingke ba ono pa songo deka pat kisa leri batangka ingkai bo tini school thanani baza thanani kisa seleja gitongo tamni ingke kai ek mas hairokon kana जों स्कुल थांया जे बिनि नार्सारि फाइनाल एग्जाम पाइनाय tongmani hingke aboni yagulo tabukse school mongni khuluka hingkaba selajagui tongka tangka teste kwchangmani somoi ba hingke aboni bagui hingke tabukai to bono chari khari bainai जों ready wnglaikha ready wngni ani cherai kono nokorga hingke bo kisa selajagui tongka ta hingke tamoni hingke kai nursery ni je class teacher tongmani abono to tai maliya class teacher alada wngsinai hingke aboni bagui angbo kisa bwkha swrangya bobo kisa bwkha swrangya tamoni hingke जों borok to cherai bwla je borok no nugo amaino ongkong bwkha habai thango hingke tabuk to teisa change wngpika bong class teacher KG1 o kawui nai hingke aboni bagui nai ang bono ongko kapnani rok ugui tongka ta kapjaknai giri tongka hingke iko abo haino tongka class o sokaimani pula bo bwkha srangjak yangui tongo hingke bong class teacher bo change wngka hingke aboni bagui hingke tam kainai bahai जों bwsano जों sabni bagui khaiba जों bwsani bagui se khaio hingkaba kapano ang bo haino bono nugo hainse bwkha khasing wngui tongka hingke aboni bagui haifano bono yakarui makabu bwsani bobisot swnamnani ba hingke aboni yagulo school painai जों tabukai haino mairok sabainai rest khai tonglaikha haino buma bwsa hingke haini taiko pani khai tonglaikha hingke norok ani blog no naithokjaka hingkai subscribe kaidi tei like kaidi tei comment kaidi hingkai tamo hingkai angle cherai gwnang ba jora rok mai wngui thango hingke tamoni hingke cherai no bo tuition rok tangmo nango hingke teste borok no chardi khardi hingke teste ang to saisungsi tongma ba hingke bupha bo logi kwrui ba aboni bagui jora rok maya hayung thango hingke ang jembo jora mana fano blog no rwna chesta khainai ani blog no norok ani blog no naidi hingke chajakai.